ho trovato due campfire grazie e le doppie pistole, sempre meglio della cappa eh per carità del dio prima madonna mi è arrivato un tipo in bocca e ho sparato a caso con le doppie pistole e l'ho preso due headshot ok io ho trovato una cappa 1,2,17, down in rocket fans doppie pistole e schede ok oh questo è abbastanza bene rpi open off rpi madonna prendi tu che non posso sono appena di fuori eh lo avevo scambiato per te e poi mi sono fatto che non sei te prego prego eh via io però albomba nuovo però è morto perchè autistico arrivano i suoi amici neri ok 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 vieni vieni vabbè oh no oh no oh no oh no perchè amaro ti sembra la cosa più impossibile del mondo? oh no si oh no oh no stai a via io lo ando vedi con dai aia hello motherfucker perchè mi passa attraverso le cose non ho più colpi per scaffare e dai drumgun ok dai drumgun ti prego si buona una volta la tua vita dove son finito? non apro non sono coglione ok scusa aprite ahahah ahahah Non so dove gli sono Mi è cretino Hai tipo messo in campfire Si ma lui è cretino Capisce Ma non mi ha ucciso con l'arco Cazzo Apri Si intanto non revive a nessuno Facendo così Aspetta Gli spuntava la faccia Dai ma che palle Giorgio Giorgio no Giorgio dove vai Oga damage cosa sta succedendo Giorgio Ma c'è un albero Mi lo rompono No perché hanno vanta di vita Cosa Sei corso via dalla montagna Ma perché Non lo so Siamo sti neri Non c'è Non c'è Non stava spuntando Arrivano con l'ounce Ma seriamente Si Non stava spuntando nessuno Basta Basta così c'è chi Io basta L'arco non l'ho preso più Mi sono rotto di non aver la possibilità di one shatare Vaffanculo da dietro Vaffanculo da dietro Vaffanculo da dietro Mi sono rotto di vita Muoviti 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 Ok tanto qua E' un medico E' uno scendino Ok Adesso mi sniper Pallano la faccia Sì Scusate La zona con l'arco Bravissima Si sono scemi Non se ne sono scordi Che glielo dietro Ho battuto Ah ah bravo Come cristo ho fatto E' un ritardato questo Non lo vedevo Ho fatto Sono passato attraverso Alla linchiera Madonna stippero Madonna la vittoria è più spesta nel mondo Con 4 kg